mano, eh? No, l'è sbagliato, era normale. Io non corro, no. No, io no. No. Io assolutamente no. Tagliamo però il pezzo sul video, perché è registrato. Si taglia qua. Si taglia. Che bello partire in Gold. Ci sono più bici elettriche in Gold che non dietro. C'era uno con i parafanghi. Bello il volo anche da là. Sì. No, partire ti dà sempre una bella carica. Sono belle le partenze, tutte le gran fondo, anche le corse. Sempre. La gara è lunga, piano piano andiamo a prenderli. Mi garba vedere quanti